Sepeda pocor. Dur. Motor sapa, Ji? Hah? Jhâ' ghun rosak ya motor. Coma makè rosak 500 itu. Selamat, selamat. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Apa? Iyâ, bâdâ lapangan. Bâdâ lapangan. Iyâ. Ngotrènan ya, Pak. Iyâ, lagi. Ambu la marè, baterè kadhuwâ, rè. Nah, telepon dulu. Bu, sè kibur, sè kibur, ya. Assalamualaikum. Yuk, rembug. Nyapo, Bi? Antaran 8.30 ka 10 jadi, kan. Bisa 7.30. Apa, Bi? Iyâ, marè, no. Ta' nyapa, yu. Ma' ta' nyapa, yu. Urusan 19. Jika teman-teman ingin membuat jersey karapan sapi, langsung saja ke Silver 21 Apparel. Silver 21 Apparel melayani jersey printing, sablon kaos DTF, serta kaos polo. Tidak hanya jersey karapan sapi saja, jersey tim olahraga, racing, serta banyak yang lainnya. Tentunya kami produksi sendiri dengan mesin printing yang berkualitas tinggi, satu-satunya yang ada di Madura, dan mesin sablon DTF paling besar di Madura. Yuk langsung datang ke Silver 21 Apparel yang beralamat di Jalan Kiai Haji Amin Ja'far nomor 34 Pamekasan. Teman-teman bisa langsung memilih bahan serta desain gratis dari kami. Kami juga melayani pemesanan secara online, tentunya dengan desain gratis. Langsung saja hubungi kontak person di bawah deskripsi video ini ya. Terima kasih. Mon ta' la 26, 28. Ta' tao ya. Mager padâ lebur ya. Sepèda bocor. Dur. Motor sapa, Ji? Hah? Enjâ' ghun rusak ya motor. Coma makè rusak 500 itu. Selamat, selamat. Enjâ' selamat makè motor. Duh. Dur. Mangkana, Bang.